Nyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe, tanyoe kumun, tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bék cik karat lé meu'en chip ha cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en chip ha cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat. Tadeungoe, walaupun yang menyampaikan itu jauh di bawah kita, ketika ini bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah ada di batin kita. Tapi meunyoe talawan, aneuk manyak kah? Gob kata, mika pakon keumaén? Lôn laén bang. Nyoe meunyoe mantong talawan, bertanda murka dan kemarahan Allah mantong na bak hati tanyoe kakak ibu lôn tuan ban bandum. Nyoe masalah hati. Dah ya. Keupeue redha singoh di akhirat Teungku? Redha singoh di akhirat abang lôn tuan ban bandum, redha singoh di akhirat, yaitu ban bandum tanyoe nyoe kakak abang lôn tuan ban bandum, tamong syeuruga kon ngon amalan tanyoe. Tamong syeuruga kon ngon amalan. Seumayang tanyoe hana mampu dipeutamong dalam syeuruga Allah. Puasa Senin Kamis, puasa Ramadan, tak akan sanggup amal ibadah itu memasukkan dan mendorong kita ke dalam surga Allah yang Maha Tinggi. Han sanggup. Kalaulah seandainya amalan yang tukang peutamong tanyoe dalam syeuruga, sungguh umat Nabi yang dulu lebih dulu masuk surga dibandingkan tanyoe umat Nabi Muhammad. Pakon? Karena umat-umat Nabi yang dilée le ibadah, bang. Umu awaknyan panyang. Na nyang 500 thon, na nyang 600 thon. Man 600 thon umu, maksiet 400. Taroklah 200, 200, 100 lé lap. 100 thon na cit ibadat. Tanyoe umat Nabi Muhammad ujoe kalon 60, 70. Potong balek 15, tinggai 45. Lé lap 25, tinggai 10. Keudeh-keudeh keunoe limong, tarek nyawöng limong habéh. Kalau tapeubandeng amal ibadah tanyoe ngon umat Nabi yang dilée, jauh lebih banyak amal ibadah mereka dibandingkan dengan amal ibadah umat Nabi Muhammad. Tapi bagaimana janji Allah kepada Nabi Muhammad? Na lôn tuan, ya Allah, tak kuizinkan umat Nabi yang lain duduk di surgaku Muhammad sebelum seluruh umatmu mendudukinya. Awai tanyoe ngon umat Nabi yang laén tamong di dalam surga Allah. Maka jih, ibu bapak, inoe kon amalan fungsi redha.